Élévation. Au-dessus des étangs, au-dessus des vallées, des montagnes, des bois, des nuages, des mers, par-delà le soleil, par-delà les éthers, par-delà les confins des sphères étoilées. Mon esprit, tu te meus avec agilité, et, comme un bon nageur qui se pâme dans l'onde, tu sillonnes gaiement l'immensité profonde, avec une indicible et mâle volupté. Envole-toi bien loin de ces miasmes morbides, va te purifier dans l'air supérieur, et bois, comme une pure et divine liqueur, le feu clair qui remplit les espaces limpides. Derrière les ennuis et les vastes chagrins, qui chargent de leur poids l'existence brumeuse, heureux celui qui peut, d'une aile vigoureuse, s'élancer vers les champs, lumineux et sereins. Celui dont les pensées, comme des alouettes, vers les cieux le matin prennent un libre essor, qui plane sur la vie et comprend sans effort le langage des fleurs et des choses muettes. Correspondance. La nature est un temple où de vivants piliers laissent parfois sortir de confuses paroles. L'homme y passe à travers des forêts de symboles qu'il observe avec des regards familiers. Comme de longs échos qui de loin se confondent dans une ténébreuse et profonde unité, vaste comme la nuit et comme la clarté, les parfums, les couleurs et les sons se répondent. Il est des parfums frais comme des chairs d'enfants, doux comme les hautbois, verts comme les prairies, et d'autres, corrompus, riches et triomphants, ayant l'expansion des choses infinies, comme l'ambre, le musc, le benjoin et l'encens, qui chantent les transports de l'esprit et des sens. J'aime le souvenir de ces époques nues, dont Phébus se plaisait à adorer les statues. Alors l'homme et la femme en leur agilité jouissaient sans mensonge et sans anxiété. Et, le ciel amoureux leur caressant l'échine, exerçait la santé de leur noble machine. Si belle alors, fertile en produits généreux, ne trouvait point ses fils un point trop onéreux. Mais, louve au cœur gonflé de tendresse commune, abreuvait l'univers à ses tétines brunes. L'homme, élégant, robuste et fort, avait le droit d'être fier des beautés qui le nommaient leur roi. Fruit pur de tout outrage et de vierge de caire sûre, dont la chair lisse et ferme appelait les morsures. Le poète aujourd'hui, quand il veut concevoir ces natives grandeurs, au lieu où se font voir la nudité de l'homme et celle de la femme, sent un froid ténébreux envelopper son âme. Devant ce noir tableau plein d'épouvantement, ô monstruosité pleurant leurs vêtements, ô ridicule tronc, torse digne des masques, ô pauvre corps tordu, maigre, ventru ou flasque, que le dieu de l'utile, implacable et serein, enfant, emmaillota dans ses lages d'airain. Et vous, femmes, hélas, pâles comme des cierges, que ronge et que nourrit la débauche, et vous, vierges, du vice maternel traînant l'hérédité, et toutes les hideurs de la fécondité. Nous avons, il est vrai, nation corrompue, au peuple ancien des beautés inconnues, des visages rongés par les chancres du cœur, et comme qui dirait des beautés de langueur. Mais ces inventions de nos muses tardives n'empêcheront jamais les races maladives de rendre à la jeunesse un hommage profond, à la sainte jeunesse, à l'air simple, au doux front, à l'œil limpide et clair, ainsi qu'une eau courante, et qui va répandant sur tout, insouciante, comme l'azur du ciel, les oiseaux et les fleurs, ses parfums, ses chansons et ses douces chaleurs. Les phares. Rubens, fleuve d'oubli, jardin de la paresse. Oreiller de chair fraîche où l'on ne peut aimer, mais où la vie afflue et s'agite sans cesse.
comme l'air dans le ciel et la mer dans la mer. Léonard de Vinci. Miroir profond et sombre, où des anges charmants, avec un doux souris, tout chargés de mystères, apparaissent à l'ombre des glaciers et des pins qui ferment leur pays. Rembrandt. Triste hôpital, tout repli de murmures, et d'un grand crucifix décoré seulement, où la prière en pleurs s'exhale des ordures, et d'un rayon d'hiver traversé brusquement. Michel-Ange. Lieu vague où l'on voit des Hercules, se mêler à des Christ et se lever tout droit des fantômes puissants qui, dans les crépuscules, déchirent leurs suaires en étirant leurs doigts. Colère de boxeur, impudence de faune, toi qui sus ramasser la beauté des goujats, grand cœur gonflé d'orgueil, homme débile et jaune, Puget, mélancolique empereur des forçats. Watteau, ce carnaval où bien des cœurs illustres, comme des papillons errent en flamboyant, des corps frais et légers, éclairés par des lustres, qui versent la folie à ce bal tournoyant. Goya, cauchemar plein de choses inconnues, de fœtus qu'on fait cuire au milieu des sabbats, de vieilles au miroir et d'enfants tout nus, pour tenter les démons, agissant bien leurs bras. De la croix, lac de sang hanté des mauvais anges, embragé par un bois de sapin toujours vert, où, sous un ciel chagrin, des fanfares étranges passent comme un soupir étouffé de Weber. Ces malédictions, ces blasphèmes, ces plaintes, ces extases, ces cris, ces pleurs, ces tédéums, sont un écho raidi par 1000 labyrinthes. C'est pour les cœurs mortels un divin opium. C'est un cri répété par 1000 sentinelles, un ordre envoyé par 1000 porte-voix. C'est un phare allumé sur 1000 citadelles, un appel de chasseurs perdus dans les grands bois. Car c'est vraiment, Seigneur, le meilleur témoignage que nous puissions donner de notre dignité, que cet argan sanglot qui roule d'âge en âge et va mourir au bord de votre éternité. La muse malade. Ma pauvre muse, hélas, qu'as-tu donc ce matin ? Tes yeux creux sont peuplés de visions nocturnes, et je vois tour à tour, réfléchis sur ton teint, la folie et l'horreur, froides et taciturnes. Le succube verdâtre et le rose lutin t'ont-ils versé la peur et l'amour de leurs urnes ? Le cauchemar, d'un point despotique et mutin, t'a-t-il noyé au fond d'un fabuleux miturne ? Je voudrais qu'exhalant l'odeur de la santé, ton sein de pensée fort fût toujours fréquenté, et que ton sang chrétien coulât à flots rythmiques, comme les sons nombreux des syllabes antiques, où règne tour à tour le père des chansons, Phébus et le grand Pan, le seigneur des moissons. La muse vénale. Ô muse de mon cœur, aimante des palais, auras-tu, quand janvier lâchera ses borées, durant les noirs ennuis des neigeuses soirées, un tison pour chauffer tes deux pieds violets ? Ranimeras-tu donc ces épaules marbrées aux nocturnes rayons qui percent les volets ? Sentant ta bourse à sec autant que ton palais, récolteras-tu l'or des voûtes assurées ? Il te faut, pour gagner ton pain de chaque soir, comme un enfant de chœur, jouer de l'encensoir, chanter des tédéums auxquels tu ne crois guère, ou, saltimbanque à jeun, étaler tes appâts et ton rire trempé de pleurs qu'on ne voit pas, pour faire épanouir la rate du vulgaire. Le mauvais moine. Les cloîtres anciens sur leurs grandes murailles étalaient en tableaux la sainte vérité, dont l'effet réchauffant les pieuses entrailles tempérait la froideur de leurs austérités. En ces temps
où du Christ florissaient les semailles, plus d'un illustre moine aujourd'hui peut citer, prenant pour atelier le chant des funérailles, glorifier la mort avec simplicité. Mon âme est un tombeau que, mauvais cénobite, depuis l'éternité je parcours et j'habite. Rien n'embellit les murs de ce cloître odieux. Ô moine feignant, quand saurais-je donc faire du spectacle vivant de ma triste misère le travail de mes mains et l'amour de mes yeux? L'ennemi. Ma jeunesse ne fut qu'un ténébreux orage, traversé çà et là par de brillants soleils. Le tonnerre et la pluie ont fait un tel ravage qu'il reste en mon jardin bien peu de fruits vermeils. Voilà que j'ai touché l'automne des idées, et qu'il faut employer la pelle et les râteaux, pour assembler à neuf les terres inondées, où l'on creuse des trous grands comme des tombeaux. Et qui sait si les fleurs nouvelles que je rêve trouveront dans ce sol lavé comme une grève le mystique aliment qui ferait leur vigueur? Ô douleur, ô douleur, le temps mange la vie, et l'obscur ennemi qui nous ronge le cœur, du sang que nous perdons, croît et se fortifie. Le guignon. Pour soulever un poids si lourd, Sisyphe, il faudrait ton courage. Bien qu'on ait du cœur à l'ouvrage, l'art est long et le temps est court. Loin des sépultures célèbres, vers un cimetière isolé, mon cœur, comme un tambour voilé, va battant des marches funèbres. Maint joyau d'or enseveli, dans les ténèbres et l'oubli. Bien loin des pioches et des sondes, maintes fleurs épanchent à regret, son parfum doux comme un secret, dans les solitudes profondes. La vie antérieure. J'ai longtemps habité sous de vastes portiques, que les soleils marins teignaient de mille feux, et que leurs grands piliers, droits et majestueux, rendaient pareil, le soir, aux grottes basaltiques. Les houles, en roulant les images des cieux, mêlées d'une façon solennelle et mystique. Les tout-puissants accords de leur riche musique, aux couleurs du couchant reflétées par mes yeux. C'est là que j'ai vécu, dans les velléités calmes, au milieu de l'azur, des vagues, des splendeurs, et des esclaves nus, tout imprégnés d'odeurs, qui me rafraîchissaient le front avec des palmes, et dont l'unique soin était d'approfondir le secret douloureux qui me faisait languir. Bohémiens en voyage. La tribu prophétique aux promelles ardentes, hier s'est mise en route, emportant ses petits, sur son dos, ou livrant à leurs fiers appétits. Le trésor toujours près des mamelles pendantes, les hommes vont à pied, sous leurs âmes luisantes, le long des chariots où les leurs sont blottis, promenant sur le ciel des yeux appesantis, par le morne regret des chimères abstantes. Du fond de son réduit sablonneux, le grillon, les regardant passer, redouble sa chanson. Si belle, qui les aime, augmente ses verdures. Fait couler le rocher et fleurir le désert, durant ces voyageurs pour lequel est ouvert l'empire familier des ténèbres futures. L'homme et la mer. Homme libre, toujours tu chériras la mer. La mer est ton miroir. Tu contemples ton âme dans le déroulement infini de sa lame, et ton esprit n'est pas un gouffre moins amer. Tu te plais à plonger au sein de ton image. Tu l'embrasses des yeux et des bras, et ton cœur se distrait quelquefois de sa propre rumeur. Au bruit de cette plainte indomptable et sauvage. Vous êtes tous les deux ténébreux et discrets. Homme, nul n'a sondé le fond de tes abîmes.
Ô mère, nul ne connaît tes richesses intimes, tant vous êtes jaloux de garder vos secrets. Et cependant, voilà des siècles innombrables que vous voulez combattre sans pitié ni remords. Tellement vous aimez le carnage et la mort, ô lutteurs éternels, ô frères implacables. Don Juan aux enfers. Quand Don Juan descendit vers l'onde souterraine, et lorsqu'il eut donné son obole à Charon, un sombre mendiant, l'œil fier comme Antisthène, d'un bras vengeur et fort, saisit chaque aviron. Montrant leurs seins pendants et leurs robes ouvertes, des femmes se tordaient sous le noir firmament, et, comme un grand troupeau de victimes offertes, derrière lui traînait un long mugissement. Xnarel, en riant, lui réclamait ses gages, tandis que Don Louis, avec un doigt tremblant, montrait à tous les morts errants sur les rivages le fils audacieux qui railla son franc blanc. Frissonnant sous son deuil, la chaste et maigre Elvire, père de l'époux perfide et qui fut son amant, semblait lui réclamer un suprême sourire, où brilla la douceur de son premier serment. Tout droit dans son armure, un grand homme de pierre se tenait à la barre et couplait le flot noir. Mais le calme héros, courbé sur sa rapière, regardait le sillage et ne daignait rien voir. Châtiment de l'orgueil. En ces temps merveilleux où la théologie fleurit avec le plus de sève et d'énergie, on raconte qu'un jour, un docteur des plus grands, après avoir forcé les cœurs indifférents, les avoir remués dans leur profondeur noire, après avoir franchi vers les célestes gloires des chemins singuliers à lui-même inconnus, où les purs esprits seuls peuvent être venus, comme un homme monté trop haut, pris de panique, s'écria transporté d'un orgueil satanique. « Jésus, petit Jésus, je t'ai poussé bien haut, mais si j'avais voulu t'attaquer au défaut de l'armure, ta honte égalerait ta gloire, et tu ne serais plus qu'un fœtus dérisoire. » Immédiatement sa raison s'en alla. L'éclat de ce soleil d'un crêpe se voila. Tout le chaos roula dans cette intelligence. Temple autrefois vivant, plein d'ordre et d'opulence, sous les plafonds duquel tant de pompe avait lui, le silence et la nuit s'installèrent en lui. Comme dans un caveau dont la clé est perdue, dès lors il fut semblable aux bêtes de la rue. Et, quand il s'en allait sans rien voir, à travers les champs, sans distinguer les étés des hivers, sale, inutile et laid comme une chose usée, il faisait des enfants la joie et la risée. La beauté. Je suis belle, ô mortelle, comme un rêve de pierre, et mon sein, où chacun s'est meurtri tour à tour, est fait pour inspirer au poète un amour, éternel et muet ainsi que la matière. Je trône dans l'azur comme un sphinx incompris. J'unis un cœur de neige à la blancheur des cygnes. Je hais le mouvement qui déplace les lignes. Et jamais je ne pleure, et jamais je ne ris. Les poètes, devant mes grandes attitudes, que j'ai l'heure d'emprunter aux plus fiers d'un monument, consumeront leurs jours en d'austères études. Car j'ai, pour fasciner ces dociles amants, de pures mémoires qui font toutes choses plus belles, mes yeux, mes larges yeux aux clartés éternelles. L'idéal. Ce ne seront jamais ces beautés de vignettes, produits avariés, nés d'un cercle vierien, ces pieds à brodequins, ces doigts à castagnettes, qui sauront satisfaire un cœur comme le mien.
Je laisse à Gavarni, poète d'éclos roses, son troupeau gazouillant de beauté d'hôpital, car je ne puis trouver parmi ces pâles roses une fleur qui ressemble à mon rouge idéal. Ce qu'il faut à ce cœur profond comme un abîme, c'est vous, Lady Macbeth, âme puissante au crime, rêve d'Esquile, éclose au climat des automnes. Ou bien toi, grande nuit, fille de Michel-Ange, qui dors paisiblement dans une pose étrange, tes appâts façonnés aux bouches des titans. La géante. Du temps que la nature, en sa verve puissante, concevait chaque jour des enfants monstrueux, j'eusse aimé vivre auprès d'une jeune géante, comme au pied d'une reine un chat voluptueux. J'eusse aimé voir son corps fleurir avec son âme, et grandir librement dans ses terribles jeux. Deviner si son corps couvre une sombre flamme, aux humides brouillards qui nagent dans ses yeux. Parcourir à loisir ses magnifiques formes, ramper sur le versant de ses genoux énormes, et parfois en été, quand les soleils malsains, las, la font s'étendre à travers la campagne, dormir nonchalamment à l'ombre de ses seins, comme un hameau paisible au pied d'une montagne. Le masque. Contemplant ce trésor de grâce florentine, dans l'ondulation de ce corps musculeux, l'élégance et la force abondent, sœur divine. Cette femme, morceau vraiment miraculeux, divinement robuste, adorablement mince, est faite pour trôner sur des lits somptueux, et charmer les loisirs d'un pontife ou d'un prince. Aussi, vois ce sourire fin et voluptueux, où la fatuité promène son extase, son long regard sournois, langoureux et moqueur, ce visage mignard, tout encadré de gaze, dont chaque trait nous dit avec un air vainqueur: la volupté m'appelle et l'amour me couronne. À cet être doué de tant de majesté, vois quel charme excitant la gentillesse donne. Approchons et tournons autour de sa beauté. Ô blasphème de l'art! Ô surprise fatale! La femme au corps divin, promettant le bonheur, par le haut se termine en monstre bicéphale. Mais non, ce n'est qu'un masque, un décor. Ce visage éclairé d'une esquisse grimace, et, regarde, voici, crispé atrocement, la véritable tête et la sincère face, renversée à l'abri de la face qui ment. Pauvre grande beauté, le magnifique fleuve de tes pleurs aboutit dans mon cœur soucieux. Ton mensonge m'enivre, et mon âme s'abreuve au flot que la douleur fait jaillir de tes yeux. Mais pourquoi pleure-t-elle, elle, beauté parfaite, qui mettrait à ses pieds le genre humain vaincu? Quel mal mystérieux range son flanc d'athlète? Elle pleure, insensée, parce qu'elle a vécu, et parce qu'elle vit. Mais ce qu'elle déplore, surtout, ce qui la fait frémir jusqu'aux genoux, c'est que demain, hélas, il faudra vivre encore, demain, après-midi et toujours, comme nous. Hymne à la beauté. Viens-tu du ciel profond ou sors-tu de l'abîme? Ô beauté, ton regard, infernal et divin, verse confusément le bienfait et le crime, et l'on peut pour cela te comparer au vin. Tu contiens dans ton œil le couchant et l'aurore, tu répands des parfums comme un soir orageux. Tes baisers sont un filtre et ta bouche une amphore, qui font le héros lâche et l'enfant courageux. Sors-tu du gouffre noir ou descends-tu des astres? Le destin charmé suit tes jupons comme un chien. Tu sèmes au hasard la joie et les désastres. Et tu gouvernes tout et ne réponds de rien. Tu marches sur des morts, beauté, dont tu te moques.
De tes bijoux, l'horreur n'est pas le moindre charmant. Et le meurtre, parmi tes plus chères breloques, sur ton ventre orgueilleux danse amoureusement. L'éphémère ébloui vole vers toi, chandelle, crépite, flambe et dit : bénissons ce flambeau. L'amoureux pantelant, incliné sur sa belle, a l'air d'un moribond caressant son tombeau. Que tu viennes du ciel ou de l'enfer, qu'importe. Ô beauté, monstre énorme, effrayant, ingénu, si ton œil, ton souris, ton pied m'ouvrent la porte d'un infini que j'aime et n'ai jamais connu, de Satan ou de Dieu, qu'importe, ange ou sirène, qu'importe, si tu rends, fée aux yeux de velours, rythme, parfum, lueur, ô mon unique reine, l'univers moins hideux et les instants moins lourds. Parfum exotique. Quand les deux yeux fermés ont un soir chaud d'automne, je respire l'odeur de ton sein chaleureux. Je vois se dérouler des rivages heureux, qu'éblouissent les feux d'un soleil monotone. Une île paresseuse où la nature donne des arbres singuliers et des fruits savoureux, des hommes dont le corps est mince et vigoureux, et des femmes dont l'œil par sa franchise étonne. Guidé par ton odeur vers de charmants climats, je vois un port rempli de voiles et de mâts, encore tout fatigué par la vague marine. Pendant que le parfum des vers tamarignés, qui circule dans l'air et m'enfle la narine, se mêle dans mon âme au chant des mariniers. La chevelure. Ô toison, moutonnant jusque sur l'encolure, ô boucle, ô parfum chargé de nonchaloir, extase, pour peupler ce soir l'alcôve obscure, des souvenirs dormants dans cette chevelure. Je la veux agiter dans l'air comme un mouchoir. La longueuse Asie et la brûlante Afrique, tout un monde lointain, absent, presque défunt, vit dans tes profondeurs, forêt aromatique. Comme d'autres esprits voguent sur la musique, le mien, ô mon amour, nage sur ton parfum. J'irai là-bas où l'arbre et l'homme, pleins de sève, se pâment longuement sous l'ardeur des climats. Forte tresse, soyez la houle qui m'enlève. Tu contiens, mer d'ébène, un éblouissant rêve, de voiles, de rameurs, de flammes et de mâts. Un port retentissant où mon âme peut boire, à grands flots le parfum, le son et la couleur, où les vaisseaux, glissant dans l'or et dans la moire, ouvrent leurs vastes bras pour embrasser la gloire d'un ciel pur où frémit l'éternelle chaleur. Je plongerai ma tête amoureuse d'ivresse dans ce noir océan où l'autre est enfermé, et mon esprit subtil que le roulis caresse saura vous retrouver, ô féconde paresse, infini bercement du loisir embaumé. Cheveux bleus, pavillon de ténèbres tendues, vous me rendez l'azur du ciel immense et rond. Sur les bords duvetés de vos mèches tordues, je m'enivre ardemment des senteurs confondues, de l'huile de coco, du musc et du goudron. Longtemps, toujours, ma main dans ta crinière lourde sèmera le rubis, la perle et le saphir, afin qu'à mon désir, tu ne sois jamais sourde. N'es-tu pas l'oasis où je rêve, et la gourde où je hume à longs traits le vin du souvenir?